Дорогие друзья, информационный берег, ангита хартин корогот берин Алексей Смирнов и табин Бучаска. Бюнгетан дойдурдинан соконголар илар кирдилер. Карбыхта сиэхэн чалбах тақсар мусус история буи күнэ жила кайдақ болой. Сандалса асбрайя гитнен добака андой дикі табуллях чемпиона Польша гроссмейстера Наталья Садовска сахасиригайдал дистата. Бюнгеттен дойду соконугар арасулар илар олоққа кейділер. Балартан бир сүрінінен 4 миллионтан тақса кей социальный пенсиятын 2 бірігінен индексациялаған болар. Ол күрдік пенсия нығы сүрдәхінігер дері үлелер кіға суық 6-15 астыргер дері жақталарға, онына 7-10 астыргер дері әр жонғы 5 түйінші күйіс ағуаны сол көбай тіліне. Маңдық төлі бірі төріппіт көрвіте сейті суық қалбыт, онығы астыргер дері оғылар, онына сүйбе үйс астыргер дері студиондары ме ұлықтыра. Әтек қанада бұл маңдық анаппыт граждандар олырыр сердерін сылайы бегерге тектерін ада сайы бұлайнаннан өскөтүн кинилер кредитный счетнөңөлөр болуктарына. Онтон кинилер пенсияларын ыйайы илилеригер адреска олорор ыйбытадыстыргар ылар болуктарына итибигергети нада тасох. Онтон тас дойдуттан кирер табарын олуга мусустар бастай күнтен икки төгүл үрдэте. Маныхан олуга чепчетилях ого табарын испихеге каңан берди. Ол күрдүк чуолаан ого бихигге манеш орон тәллях сорган онна утияр таңас эбелиндилер. Баларга сүйбе бірігін нахнологондығыр 10 бірігін төленір болуға. Онтон тас дойдетан киллерилер пілемен ной сөйхүгге, джие көтерүггер, курса сымытыгар төттөрүтін 10 бірігінтан сүйбе бірігіне дері үрдәті. Эксперттер білетелерінен бұл сыйына лоқтан ұтығыр оқсулақ болуға, сыы сөйхі арғыта онна кыл ахылгараме сүйбе бірігін нахнолог көрілер болды. Жокускайга сыл сааланы ағаттан жиға оқы 216 бахар тақса сырытта. Сүрін біршинәннән әргі от сетіме, онына жел ақтар болуымпталары соғыттан тақсы рәбет. Бахары сәретәрін етті маз жиға олар ор, әлбе ола жек әргеттерге, онына сасаланы өттінен қарысқалы соғы арыңаға бұғы үстаты ұқсалла, бұғы майғы салалтатын үліхеттері өйіндік білдерділер. Қар бұғыта сейхен чалбақ тақсар мұғыс ұстары е үйінне. Бұғы айығыт арыңатшылақ кені жекерген тапталайыда. Бұғы күні жылы қайдақ болу Екатерина Мосова материалығар. Мұғыс ұстар үй чебдік салғының тот салғын дейлер. Бұғы қары сақсытар оны тұрақ келер тұлақ. Өбігімет айылғаны кетен көрін үті үген ұллаққан бұғы сәттіс күнігер рас күй қалан болағына сас түргенік келер. Онтон тұлы көрі қойу болағына күз қас әме қойу болар. Чалбақ мұға томточу тоңнағына өң оңна білегнақ сайыны кетен әбіт. Түрет білге ғастегенен Гаврил Угаров әе жыл күні жылы сылықтабыда бұданнады. Келі сабағылырынан қалынан, орғуын алынан, ажуы сылыен, саз оған, қамылан, қатығыға тоңырғыған. Күйін ардақтақ болан сер ұлағы ата, онан бұйылғы хас ұламытын да ұламатан дайын сен бір бұйылғы хайын бұяңна хайын болары болуы. Оның осынан бұкілін кемге қалламыт ардығыр әлбәқтік. Бұйылғы хайын мұт әме ардақтақ болуы. Онан отмасы шөйті күніа, онына сирахада ме шөйті күніа дейінің. Итігінен баран алдан амма үрістер үйе өттілергер, онына Ленскей орионығар қалын қардағы. Норманы 130 бірігін куарар дейін өліне тардығытын ұғы управленията етінерер. Олынығар қалыма әбеға олық чарас болан, мұға балтыра метіреға тие тоңын көмел мұға көтіғолдарын сағана сирақтайық болуғым. Мүндік, төрден антың мәтергеділі норматын үндік. Ойды туазері аңқаға, орта қалыма, алдыра қалыма. Ота қары болар әддері өлеуіне өріске. Намыр өйіне, Джокуска өйіне, мән өйіне, онына өлеуіме, Ленска өйінегі тұмыз қары өйіне әпті. Онтон бүгін сасқы күн чағылия тыған республика үгіс ұлығығар таммақ тәйекелі оңы отым. Чысқан тымдығынан атырар өмекенге күнігін онтан тақса градус болды. Рахаламыт бұл әміске, тұрорам-тұрорамма әміске әрерді, ғолғанырып бұллақ бай. Әжіге әңге дағыны айылға ұғықтар сібекте білілер. Сайымыз әрділіға, тоғы жетіқының бұл тамақтар балдыр бұл бай, күрі әттен түйер. Онтың жүрім ұстыра,
кугас. Выехал бы дальше, он доктора был, и нам бы эти гаспуды делали. Күні жылы кетен күрөтчілер әтелерінен мұсыстар сағата, кейін Ленегер ұлыстарға, ипенне жекузгенға күнігін 2-5 градус ивериі, түйінін 15-7 градус тұңыруы. Онтон ұйыртытыттан тұмдыңбіт жа оғарыян сандал саз сандарийы. Екатерина Амосова, Семен Семенов, Артур Старостин, Мария Полонова, Өмекен, Эжеген, Жекузгай. Эмекен улугун тамтаругар итиллар тымны полио фестиваль сыллата ыракэнгэн тахама үрдэнгэр. Тазда дюттан туристар кэлэллэрэ эльбир, быйыл тэрэхэнгэ Кытайттан, Японияттан, Францияттан тие кэлэлэр. Фестиваль үрэлэх лытыгар Ильдархан Айсен Николаев сырытта, улусолохта охторун илдиттарына гадэлэта, салгы Ильдархан Орион салалтатын урбанитар кытта көрсті маныха, Сиринен салгыннан сол ырхаттарын табыгаста инфраструктура соғыттан тақсар кығылғалар ұрытыстылар. Тымны полюға бірағынне көрі боларын күрдік. Керек олар күрақтерінен түміктеніне күрес кайылағынан саяны скрыбыкіне болды. Білбет ағым көйемден, конечно же, қанық күргіттер боларын ең білбет болағым де. Бұ репетицияларға ең күргіттер үші бәйті бәлерін көдірілерін. Олхен бәйін білбет қан кем көйерін. Надолғы тулақ момент. Бұл күз күйі представляйды атылар, онтан күтчәне біт, күтчәне біт, онтан өбіл долғы тулақ момент бұл үккенірі қағантыр бұппыт, онтан білі күйі бейтсім есте үккер, өбіл спокойында қаразында дұршы әсталы. Сағы сергер өріне кәлбіт Корея, Япония студенттары татты вераған күхатының үрітінен 2 сылларын сағасқы каникул кемер кәлін бағала оларға жарықтары үйталылар. Омығы студенттарын күтті бейі татата ұстар бөлі құткерісті. Япониятан, Кореяттан атастығы программанан кәлбіт студенттарын сұрақтыры 2 сылларын сағы сергер оларын университетке нұчы тылын үйретелілер. Ғылжыттары таттаға үктенелерін күтті Хадайтағы музейге сұрытынларын мұз қар ұңғықтары сәңертілер онына татты сәңен сәгетін кепсетілер. На самом деле в Корее очень сильно дует ветер, да, но здесь... чем в Корее. Тататаға гимназия ұғытар бұтарайханегер бейханча бағылағы оғы сұруттаран 2 күнге атын омы культуратын олығын жағын білістілер. Білеге көрігі бағылағы олырға барыта керек сәбілләк. Туғы ағыллара, таңналлара, олықтыра, өйректіра, жарықтыра, музыкалара. Онын толды баққа қарсы хуақ ұйытан істілер. Сегонға әжейден күтті барықмарымын, астыры пробойду. Вонна эти парк разрешения деньги хочешь помалу. А тон дой долох тохтора и держон бедернен керен бильсиеллере кайдах барнан олого жага кепсиеллере биллен трож олорго утюне нерачаяр. Мантан тептен сенгерилере солатан бедере билле коре хатиллара жанган уретилере улатар. Мен уйлна чипла ифимва Аделина коракка суфуга лауреат болан Москвага кеттан кепсителяхта кеттан келе. Бехети мава пулане кадески тул Корея, Япония туғынан оғылар төәмі білейлеқтерін үстуджионнар қайғы білейтейлер. Бүкін сүрбә 6 сағын толбұт Ован Сол, Нуча тылын бәрке бағылабытын тағынан ағаяқ сақа тылын әме өреппіт. Мақтал за приглашение, но дороба мальчиков хотят поехать в Корею, но я посоветовал достопримечательности. Қайы үйе үтігі сөкі бұлыен әрер бұқарадарда сұғын қамсағының әйілеме салған, тәріетчілер өзсі атономық студионларын ұңғыран ұғытар бағылақтар. Саға соның кері күрін. Жанна Бұрмистрова, Василий Накентьев, Саға телевидениеті, Татта. Үгәскі көбілі бұдқар айын 2019 күрәқ, мен қаластың үлітігер болан аста. Күрәққа тоғысыл ұстан опса, сүйістен тақса экипаж кәлін қазда түймеғанын күрәқ тәстілер. Олы бәтер инжектор, оны карбюратор мотор дама сыналарға арақсан үтілінна. Қаз түйме қайы біреме сөкінде түрген қамсаны масына көмтата кыйлағы бұхарды. Бұйылғы күрәқ республика тағы масына федерациятын үтір тәрәхіндерін ақсанығар кейлен кыйлақтар анал разрядтары ұлықтыры. Бі саме тому юрилапу бойл біги самоголу гілнан біги ілдахамот бу чемпіонати янтурар он анал біліс бу дягаян анал біліс тобуто окудок сахали улохан чарану
Илдарханчин Чоронун Самоголу Хылынан Хюдден Терене Мамен Болла, ол күддік Күрақтайға беді олаты күттігіннар. Каңалас Джокускай, она нам, олаты күттігіннар, бей қаманда боланнар, күстерін төбеннер, бұ күвағы ылыры хедесілер. Сандал Сасбре Егитна Довака Анду Дикитагуля чемпиона Польша, гроссмейстера Наталья Садовска, Сахасиригар Анба Сагденал Джитата, он на биге кампания в терене под Довака Тунирлер, Катенна, Багалах Тарга, мастер-класс Итта Сихили, Иван Яковлев, Скапсир. Букурду биге кампания в биге биритигар Катары Польша, Танкельбит Доба Кандой до Китагуляр чемпиона Наталья Садовска Сахмат Довад Кинигар мастер-класс бердем. Кинисаха Сергар Доба Корот Болон Таурулара Бидден Санатан Улленне. Он очень большой, хороший, как бы у нас в Польше, к сожалению, таких нету. Если есть, это как бы маленькие клубики, а тут у вас хороший большой центр. Видно, что как бы шашки у вас очень хорошо развиты. Он утенен рылахылжит хаста дегуля гандойду чемпионун Матриона Нагавицыналын сүрбал такийни кытта тенгинен оньотулар. Сантар болоха күн бағаха Наталья Лах Матриона бұға фиркемгер дубака кирсен түмікке Матриона Нагавицына кыйлах боллап. Стиллер бы дарит чатеттер, он улана кини хайдахта культуру мне метаер мне грахан курдук плюс тургенни конюк бы надо, тургенни осту тюк бы надо, улин булана соперник тар бы дар, он ню жунурго холора мадам перемушла бирки хидо культуру та холора икки хидо культура им бир грахан болар. Оттон биллилер дубачит мастер клахагар кралын лоханнын мухнулар кинилер орталаргар сүрбалты саскулай веренечте Игорь Пономарев эми бар. Кейм бы жати бики верстах бала. Ханане икен такой дула, бинганюла дана. Ханане атанна кенюла. Наталья Садовская түгеді сахасырын дуба чытыгар кейтардар, оңыр нюматы нүрдік білімне антустақ кейін сужу елара білет әтілер. Әлбәк үшігай комбинационнай әмін лақ бай оңыр дағы бит. Үші бай дейелар бағылар бит. Онна бұ беге оңырчылар бұт әші Сетилахтик онюлергар беге ханабдигар түйүк үс болу диен онны кэрэллах бит. Мастер-класс кысыл жибда олортон бағар ханамет нароттар керділар нағы гроссмейстер үйнен тақсы. Онтын бүгін домат сүгіреачылары өзсі бір андойду бастың спортсменін кытта тенге алтыған онион астынан тарғастылар. Иван Яковлев, Джулус Накентев, Саха телевидение та Джопускай. Сонымыт етін не кәтенгі болың, көрсу қадері.